Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na mojej prezentacji. Będę mówił dzisiaj troszeczkę o dźwięku. Witaj, Polisiu. Dlaczego zacząłem od tego prostego doświadczenia? Ponieważ, jak widzicie tutaj, wprawiam jedną kulkę w ruch, a porusza się ostatnia. Czyli wywołałem jakieś zaburzenie. No właśnie, mam mówić o dźwięku, a będę mówił o jakimś chaosie, jakimś zaburzeniu. Bo ja uważam, że właśnie od tego powinniśmy zacząć. Od tego, że coś się rusza, mamy jakąś zmianę i ta zmiana może właśnie być przekazywana. Tą zmianą właśnie jest dźwięk i to chcę dzisiaj Wam właśnie pokazać. Zobaczcie, tutaj ze sobą wziąłem taki demonstrator. To się nazywa falownicą i na tym demonstratorze pokażę Wam. Możemy wprawić w takie drganie, takie zaburzenie jeden element, ale zobaczcie, gdybym puścił jeszcze jeden i wprawił ten, to ten drugi również drga, troszeczkę jakby opóźniony. A więc, jak widać, jeśli wywołuje jakiekolwiek zaburzenie, to wówczas jest tak, że to zaburzenie może się rozprzestrzeniać. I tak jest cały czas wokół nas. Tak jest właśnie ze dźwiękiem. Zobaczmy jeszcze raz na tą falownicę i teraz już jej nie będę zaburzał, tylko wprawię ją w ruch. Zaburzenie, które tutaj powstało, rozprzestrzeniło się i poszło na dół. Gdyby moja ręka, ta pierwsza kulka, była źródłem, to wówczas cały czas mielibyśmy rozprzestrzenianie się kolejnych tych zaburzeń, które ja będę wywoływał. Tak dzieje się. Zobaczcie, jeśli ja drżę i obok mnie stoi ktoś, ale dzisiaj nie może nikt stać niestety, ale gdybym ja w tłumie takim gęstym, dzisiaj też to jest bardzo mało prawdopodobne, gdybym ja drżał, to zaraz ktoś obok również by drżał, prawda? I zaraz następny również by drżał, bo przekazywalibyśmy sobie to drżenie, to właśnie zaburzenie. I tak właśnie rozprzestrzenia się również fala akustyczna. Tutaj mam inny przykład, zobaczcie. Tu jest falownica taka płaska i jeżeli wprawię w ruch znowu tutaj pierwszy element, również się to drganie, to zaburzenie rozprzestrzenia. Ale o czym ja tak naprawdę chcę Wam powiedzieć? Chcę Wam powiedzieć również o tym, że to zaburzenie może się rozprzestrzeniać z jakąś tam prędkością. Tutaj widzieliście, nie mierzyłem jakąś prędkość. Tutaj było troszeczkę inaczej. Wydaje mi się, że nawet trochę wolniej. To oczywiście zależy od tego, czym są te nasze cząsteczki. W naszym przypadku mamy do czynienia z powietrzem. Dźwięk rozprzestrzenia się w powietrzu. I to jest ewenement na skalę światową oczywiście, ponieważ nigdzie indziej nie ma tak cudownie i nie możemy słuchać tak, jak to dzieje się na Ziemi, bo mamy właśnie cząsteczki powietrza. Jaka właściwie może być prędkość rozprzestrzeniania się dźwięku w powietrzu? No jest to w okolicach 330, czyli 1200 km na godzinę, 330 metrów na sekundę. Oczywiście, gdybyśmy zmienili ośrodek, na przykład wodę, to już mamy wielokrotnie więcej, to mamy ponad 4 razy szybciej, a w metalach nawet ponad 10-krotnie szybciej. Czy to jest dużo, te 1200? No, to jest dość dużo, bo gdybyśmy chcieli stąd, ze Śląska, pojechać nad morze, to zajmie nam to mniej więcej, powiedzmy, no dzisiaj przy naszych cudownych, wspaniałych autostradach wręcz 6 godzin. Ja kiedyś jeździłem 12, a dźwiękowi by to zajęło zaledwie pół godziny. A więc jakaś tu różnica jest. Oczywiście tą drugą rzeczywistością, która nas otacza i której korzystamy, to są oczywiście oczy, to jest światło. Światło jest znacznie szybsze, ale światło może być wszędzie, w całym wszechświecie, nie u nas. Gdybyśmy wyobrazili sobie poruszającego się ślimaka i gdybyśmy sobie pomyśleli, że to jest właśnie prędkość dźwięku, to dla porównania prędkość światła to by była prędkość takiej typowej rakiety, która potrafi się wydostać z Ziemi. A więc jest to zdecydowanie duża różnica. Aczkolwiek zobaczcie, też mamy dwoje uszu i też potrzebujemy tego dźwięku i nie wyobrażamy sobie świata bez dźwięku.
No właśnie. To teraz zobaczmy, jak wygląda właściwie dźwięk. Bo pokazałem tutaj zaburzenie poprzeczne. To zaburzenie się rozprzestrzenia. Rozprzestrzenianie się zaburzenia, i to wcale nie jest takie proste, bo gdy się pyta studentów, co to jest fala, to oni najczęściej odpowiadają, stosując właśnie tą literkę alfabetu, na którą się prawie żadne słowo nie zaczyna, czyli to, co ja czasami też stosuję niestety, pewnie to stres jest, a mianowicie mówią No właśnie, A tak naprawdę to jest nic nadzwyczajnego. To jest rozprzestrzenianie się zaburzenia. Z tą różnicą, że w przypadku dźwięku to zaburzenie nie jest w kierunku prostopadłym do rozchodzenia się, tylko w kierunku podłużnym. I żeby to pokazać troszeczkę trudniej, skorzystam z takiej sprężyny i ona bardzo dobrze pokazuje, jak wygląda dźwięk. Tym zaburzeniem tutaj właśnie były drgania, były ściskanie się tych kolejnych kręgów tej sprężyny, zwojów tej sprężyny, a więc niekoniecznie to musi być drganie pojedynczej cząstki. Tak jest właśnie w powietrzu. Powietrze się zagęszcza i rozszerza. Żeby to wywołać, ja stosowałem rękę. Żeby wywołać to w powietrzu, potrzeba głośnika, który właśnie drga, tak jak moja ręka tutaj drgała w kierunku rozprzestrzeniania się. Takim innym elementem może być również kamerton. Zobaczcie, on bardzo ładnie dźwięczy, bo z konkretną częstotliwością. O, właśnie. Ale właściwie nie widać, że on drży. Czasami widać, że głośnik drży, ale żeby to udowodnić, zbliżę się z tym kamertonem do naszej falownicy, uderzę go i dotknę. Także widać, że ten kamerton drży, ale z bardzo dużą częstotliwością, której właściwie nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Dlatego właśnie korzystamy z takich prostych demonstratorów, gdzie ta częstotliwość jest możliwa do zobaczenia gołym okiem. Powiedziałem, że dźwięk to jest rozprzestrzenianie się zaburzenia. No właśnie. Czy możemy zobaczyć to zaburzenie w powietrzu? I tutaj postanowiłem skorzystać z takiego eksperymentu. Też naoglądałem się Adama Słodowego, prawda? I skonstruowałem takie proste działo, pewnie znacie, działo powietrzne, które zbudowane jest w ten sposób, że ma gumę i jakąś tam membranę, która potrafi zmieniać objętość tutaj gwałtownie powietrza wewnątrz tego pudła, i ta zmiana gwałtowna objętości powoduje wzrost szybki ciśnienia i wydobywa się z tego naszego działa taki torus, który tak naprawdę jest zaburzeniem powietrza. To nie jest powiew wiatru, tylko zaburzenie powietrza. I na tym przykładzie chcę pokazać, że rzeczywiście zaburzenie, a nie poruszanie się cząsteczek jest falą. I teraz pytanie, czy mi się uda. Oczywiście, co chcę zrobić? Chcę trafić tym wygenerowanym przez to działo torusem tutaj w tą piramidę przeze mnie już wcześniej przygotowaną. Zobaczymy, czy mi się uda. Wybiorę sobie jakieś odpowiednie tło. Teraz trzymajcie za mnie kciuki tam, uważajcie, bo ja nie wiem, czy ja trafię. Jest dobrze? Łukasz, jest dobrze? Okej, trafię albo nie. O, jakieś oklaski nawet się pojawiły. Dobrze. Strajka nie było, co prawda, ale udało się, trafiłem. Słuchajcie, no tak, ale właściwie co w tym nadzwyczajnego? Może ktoś dmuchnął, może ktoś poruszał tym stołem. Trzeba by to pokazać. I teraz właśnie poproszę tutaj Witka o gorącą wodę. Zgubiłem jeden kubek. Zgubiłem chyba. O, dziękuję bardzo. Poczekaj, Witku, oddam Ci ten czajnik. Ok.
Dziękuję. Teraz zrobimy ten eksperyment, powtórzymy go, tak, że będę chciał pokazać ten torus, jak on rzeczywiście wygląda. Jak to chcę zrobić? Może ja krótko powiem. Zrobię to w ten sposób, że do tej gorącej wody wleję ciekłego azotu po to, żeby spowodować jego gwałtowne gotowanie się i kondensację pary wodnej, która będzie bardzo chłodna, ponieważ temperatura wrzenia ciekłego azotu to jest minus 196 stopni Celsjusza, więc ta para powstająca i te kropelki wody będą również zimne, a więc będę w stanie po pierwsze je wlać, ponieważ będzie to tak jakby ciecz, która będzie chciała zająć dno naczynia, to po pierwsze, po drugie para jest widoczna, więc tego nie przećwiczyłem, także trzymajcie kciuki. W każdym razie nie z tym działem, więc zobaczymy, czy nam się uda. Może ja tutaj pokażę, bo ten efekt będzie dość... O. Dobra, show jest. Uwaga, wlewamy. Jest chłód. Musicie się troszeczkę uzbroić w cierpliwość, bo chcę mieć pewność i troszeczkę schłodzić muszę również cały ten mój sprzęt, tą moją armatę, żeby była w stanie troszeczkę mi zachować. Najwyżej powtórzymy. Prosiłbym teraz puścić kamerę z boku, jak będę strzelał. Czy mi się uda? Ja to zrobię z krótkiej odległości. O, było widać, tylko było widać, że nie trafiłem. Widzieliście? Właśnie tak wygląda ten torus. Oczywiście tutaj efekt jest dalej, niech sobie zostanie. Armata zadziałała, jest dobrze. A więc zaburzenie potrafi się rozprzestrzeniać i nie musi nieść ze sobą materii. Potrzebuje materii w przypadku powietrza, w przypadku światła nie, ale w przypadku powietrza potrzebujemy materii, potrzebujemy wody czy potrzebujemy powietrza, po to właśnie, żeby to powietrze mogło się zagęszczać i rozszerzać, żeby ta fala ciśnienia się rozprzestrzeniała, ale nie rozprzestrzenia się samo powietrze. Ale przecież tak jak powiedziałem, te cząsteczki mogą drgać z różnymi częstotliwościami. Z różnymi prędkościami, powiedzielibyśmy. I teraz zaproszę Witka. Witku, proszę Cię bardzo. Witek przyniósł ze sobą gitarę. Tak naprawdę ja dałem mu gitarę mojej córki. Chyba nie jest taka zła. Bardzo dobra. Bardzo dobra. Witek mówi, że bardzo dobra. Pewnie jest uprzejmy ze względu na mnie. Ale dobrze. Słuchajcie, ja poprosiłem Witka, żeby zagrał na tej gitarze, ale chciałbym, żeby najpierw pokazał, jeśli można zbliżyć na strunę tą najgrubszą, jak ona się nazywa, Witku? E. Na strunę E, jak ktoś się zna na muzyce, bo ja się nie znam. Struna basowa, tak. Wierzę, że mówi prawdę. Słuchajcie, i teraz tak. Gdy Witek nie będzie skracał długości tej struny, to ona zadrży z częstotliwością dość niską, taką, że będzie właściwie ją widać. Czy możesz, Łukasz, na tyle zbliżyć, żeby było widać strunę? Bardzo proszę, Witku. Zobaczcie, wręcz naocznie widać, że ta struna drży, ale jednocześnie dźwięk jest bardzo, bardzo niski. No właśnie, a teraz proszę, żebyś skrócił maksymalnie tą strunę. O, dźwięk jest znacznie wyższy. Właściwie z tego, co tutaj widzicie, drgania tej struny nie widać, ponieważ drży ona bardzo szybko, a więc im wyższy dźwięk, tym wyższe drganie tej struny. No właśnie, ale właściwie ten dźwięk na gitarze można zagrać w inny sposób. Witek to nazywa akordami, moja córka też, chyba mają rację. Ale poprosiłem Witka, żeby przygotował dla mnie akord, który odpowiada temu najniższemu dźwiękowi. Proszę bardzo. A tak. O, właśnie. Coś takiego bardziej znam. I właśnie ten dźwięk odpowiada dźwiękowi temu najniższemu. A tak naprawdę brzmi zupełnie inaczej. Dlaczego poprosiłem, żeby Witek zagrał? Ponieważ
ponieważ ten akord pokazuje nam, że czasami dźwięk może zawierać w sobie mnóstwo innych, bo jeśli zagrasz każdą inną, możesz chwycić ten akord i każdą strunę oddzielnie zagrać. Mamy różne częstotliwości, którymi gra Witek, a więc czasami dźwięk, mimo że odpowiada konkretnej wysokości, zawiera w sobie mnóstwo różnych częstotliwości. I właśnie gdybyśmy się przyjrzeli konstrukcji na przykład gitary, czy fortepianu, czy jakichkolwiek innych instrumentów, to one również właśnie w ten sposób inaczej brzmią, gdyż każdy element, tak jak wprawiona struna, nie tylko struna, tutaj mamy drgania całej tej obudowy, wewnątrz mamy pudło rezonansowe. I te wszystkie drgania się tutaj przenoszą, dają nam tak zwaną barwę, czyli zawartość tych różnych częstotliwości. Takim właśnie odpowiednikiem było zagranie tutaj tego akordu przez Witka. Może Witku pozostań jeszcze przez chwilę, jeszcze Cię tutaj zatrzymamy, bo jesteśmy tutaj przy barwie tego dźwięku, ale również ten dźwięk no, może mieć różne natężenie, tak? Może być wysoki, czyli Witek możesz tak delikatnie uderzyć tylko w strunę, a tak, żeby było głośniej. Jeszcze głośniej. O właśnie. Ta struna może drgać z większą amplitudą, czyli możemy ją puścić tylko tak, albo możemy ją bardzo mocno i dźwięk jest mocniejszy. Gdybyśmy sobie wyobrazili, dziękuję Ci Witku, gdybyśmy sobie wyobrazili huśtawkę, to huśtawka zawsze ze względu na to, jaką ma długość, będzie poruszała się mniej więcej z tą samą częstotliwością, z tą samą prędkością i wówczas mamy do czynienia z tak zwaną częstotliwością drgań własnych. Jeżeli tą huśtawkę wychylimy nieznacznie, no to mamy małe natężenie. Właściwie wtedy mogę podejść, zatrzymać córkę, ale jeśli córka się rozkołysze bardzo, to już ma dużą energię, lepiej się do niej nie zbliżać. A więc gdybym ja się zbliżył, podobnie jak jest głośnik, również skonstruowany jest mikrofon, tak samo są skonstruowane nasze uszy, nasze bębenki. Jeśli ten dźwięk docierający ma natężenie tutaj nieduże, to wywoła małe drgania mojej membrany. Ale jeśli to natężenie jest zbyt duże, to możemy sobie zrobić krzywdę. Jak się zbliżymy do mocno rozhuśtanej huśtawki, może nas mocno uderzyć. Ale tak samo może zrobić nam krzywdę. Stąd musimy uważać na hałas. Oczywiście, jeśli chodzi o częstotliwości, te, które słyszeliśmy, to my słyszymy częstotliwości od 16 do 20 tysięcy razy na sekundę. Takie właśnie drgania jesteśmy w stanie usłyszeć. I takie właśnie są, tak to jest skonstruowane, tak jest skonstruowane nasze ucho, że ono jest w stanie przenosić takie drgania. Gdybyśmy spojrzeli właśnie na ten tutaj eksperyment, to on właściwie również jest takim demonstratorem fali, przy czym każde z tych wahadeł ma trochę inną długość. Zobaczcie, niektóre z tych wahadeł są bardzo zbliżone do siebie, na przykład te dwa są dokładnie takie same. Gdybym wprawił to w ruch, to zobaczcie, rozkołyszą się wszystkie, ale właściwie najbardziej rozkołysze się to, które ma tą samą długość. Dopasowaliśmy się. I mamy właśnie taki rezonans, możemy przekazywać sobie. A więc z tego powodu nasze ucho nie jest w stanie odbierać wszystkich częstotliwości. Gdybym wprawił na przykład tutaj, tutaj mamy 3, mniej więcej, tak chciałem, zobaczcie, to wtedy te wyższe również się wprawią w ruch, ale najbardziej wprawią się te, które są najbliżej do nas, najbliżej zbliżone długością do tego źródła, które je wywołuje. I to jest właśnie właściwość naszych uszu, że one słyszą w zakresie właśnie takim, a nie innym i te dźwięki, te niskie i te wysokie słyszymy coraz słabiej, aż przestajemy je słyszeć powyżej i poniżej tej granicy. Właściwie
wszystko dźwięczy. Gdy idziemy, gdy chcemy, żeby było cicho, nawet gdy czytamy książkę, to właściwie w myślach również często większość z nas właściwie fonetyzuje, czyli odtwarza sobie dźwięki. Oczywiście to nie jest najważniejsza informacja, która do nas dociera, ale bez niej właściwie nie potrafilibyśmy żyć, bo jest nam ciężko bez dźwięku, dlatego że właściwie ten nawet szum, tak zwana cisza, generuje wrażenie przestrzeni. Mamy dwoje uszu. Gdybyśmy wyciszyli każdy dźwięk, który się wydobywa, który jest wywołany dowolnym ruchem, drganiem tutaj ścian, ruchem tutaj, szumem wentylatorów i tak dalej, to wówczas czulibyśmy się bardzo źle, psychicznie źle, bo by nam tego brakowało. My czujemy też przestrzeń poprzez właśnie dźwięk. Dlatego świat cały dźwięczy i wielu ludzi sobie w ogóle nie wyobraża życia bez muzyki, która jest piękna. Mnie akurat słoń na ucho nadepnął. Ale myślę, że wielu z was również tą wartość w dźwięku również widzi. I wyobraźmy sobie, że tak naprawdę dzięki temu, że mamy takie otoczenie, takie powietrze, nigdzie na świecie tego nie ma. Możemy mieć właśnie takie wrażenia. Także doceńmy również to, że wokół nas jest powietrze, które nie tylko daje nam życie, ale również daje nam przestrzeń i piękno. Dziękuję bardzo.